Oke kawan-kawan, kita cari mainan yuk kawan. Semuanya cari ini kawan. Ada apa itu kawan? Keren sekali. Ini namanya monyet kawan. Mantul. Kita cari lagi kawan. Wah, ada banyak mainan kawan. Ini kita ambil satu persatu. Ini namanya harimau. Wah, keren sekali kawan. Ini namanya burung elang. Hahaha, ajib. Wah, mantul kawan. Wah, seperti ikan beneran kawan. Ini namanya ikan mas. Haha, ini namanya sapi. Bukan, ini namanya dinosaurus kawan. Wah, keren sekali nih kawan. Ini namanya ayam. Wah, ada makanan juga. Wah, mantul. Ini namanya hamburger. Sampai tidak muat kawan. Wah, ini apa ini? Wah, ini namanya kambing. Oh bukan kawan, ini namanya kucing. Waduh, keren sekali kawan. Wah, sudah penuh kawan. Oke kawan, kita pulang dulu. Jangan lupa ya kawan untuk subscribe, like dan komen ya, dan share juga. Terima kasih kawanku. Dadah.